Jirikin tengke branch tumpen kedam tang mati jong ni phai ingkora hiniar ni pherang kya mai kang ni ponang kok alam thek kedam tang chiklo ni jang karbiang long mukro long thengpi kang khuatum lapen ingnam rai komasai khia tumang bong hele ka che abdura jok bang trok apran damnang lo lapen de vitamin non puta thengpi kang khuatum ington wang velang pusi kes eklem bang photum pen than pachini pon bangso thengpi kang hu non puta ington te det ke mang humeme lapen koson si kang hu longaret loma mate ingnam rai komasai khia tum tong kache jok dun dokok ma puta kes e tum karju padopon dak nilatum jerikine mate lapum ne ghalaya area ka puria tum ladak thengpi kang hu pencheng lo chainong la illegal hormo bang piniar nin sami ington te de lasi nilatum pini press meet khanan ko lo lasi alang litum forest mate kang hu bang nona phiong nang badong ke kong ji galia phiong nang badong lasi lasolong forest atum jong si asai chiklen pamni ne pulotang te niltum karbilo charle asong pen so that pen alang litum phan inside ponpo lapen kedam tangar ni karbiang long autonomous council pen quality education pas lokan en ponsi education karbiang long tamik pinnangan asai ding ponlo seta non puta kachelar thek ponlong lilang lapen pinnangan LP school ME school along lothan bang pu avilang lasi education in charge karbiang long autonomous council EM Richard tok vitami prabjin ben jirikin along nang khumri nang chi puta kese atum pherang kya mai long pen pachini pon nen atum labangso kapelang chariji labangso thengpi thengprang itu mala long rilong para pelang ji atum phan thengpi thengprang il taman ke cherai kom ya phan na kapelang ya tom phan ladak jiriken along bostan ni ladak bahini be forest asai ki claim atu ulotang te alang itum bahini be protection dam haima lata alang itu phan arguing tum lo lase forest department atum ke kopia phansi forest department ki diba lake alang itum phan thengpi thengprang cherai kom nangji kulabang so phatak se alang itum phan bi pon lo jirikin pen sem singing ti karbiang long live